Ki te aluanga pa mo te hoko atu o te kumilongo whakalotu o tātou kāinga ki te aho nei, urua ki pē whakamalo atu malo i takotou kātaki. E tō whakatahi i te roto whale o te hina ani ko Lea Lauwhiritonga Maka, e kau ia ki te ukau tahi kau hiva o uvea e Maori i Karitonia nei. Lea Lauwhiritonga Maka, urua ki pē au whakamalo atu, malo i ato Maori mo tau kātaki, pa mo te o malo lope whoki e te aho nei. I whoki, malo soana. Si mau malolo pe te aho nei. Pea mo si whainga i e pe ke whelawe i o uhinga mo te mauri i. O mātou i he ni o te ukau tahi whaka ekelesia. Lea e whiala lake ke whakamahino mai pe mua ia te aruanga pa mo te whaahinga mauri o te ukau hiva ko tō aini i Karitonia. Ko te mauri whakakau hiva i tako mahino whoki, i tako muri ai te kau hiva. Neu ka mata muri te matua ko tupo papilio. Ne ke au tau waru pea o taku whemuri ake ako matua. Pea i te kamata ai patere sangato te ukau hiva. Ne na whainga i pe ke muri i ako matua te kau hiva ai nau muri ai pe au. Wa umai laki te temi ai ni ne langa i te ukau hiva ai patere sangato mo te matua ai ko tupo i te tau whitunga furu matahi. Ne katoa laki te tau niko osi, te tau te nimangofulo te ukau hiva i New Caritonia nei. O ke fufu atu la ko ukau hiva e kua fia? Ne kamata mai fuki soana e ke mahino pe ki te maori whakatātou. Ne kamata e patere sangato a ki te kaupoto hiva ai mai lano. Pea o mai nā tau ai o langa i te kautahi, mo le nā tau whelongoi, mo le nā tau e hange mo le mautahi nā tau i a te ngau ai ki te liturisia. Ai pea kole lewa e patere sangato ke kumi a papirio tupou. Ke hau o whakamahino ki te kau mātua i a te aruanga o te o whai musika a te uhiwa. Ai lau o mahino ai ki te ne kamata ne ko te ne hahai au pito uvea mo futuna ne whakatai ki te kauhiwa. Pea e muri i pē te mauri o te temi a te uwhai ngata a ia o te mauri. O whai pe o mawai lewa te ukauhiwa ia ane pipiki mai paita. Ma vai pelewa nā tō langata nā tō kauhiwa i paita. Ia. Tō kauhiwa e hahai nā tō paita ne ma vai. Kai maori pelewa mātou i tainei ko ki kauhiwa pe hongofuru. Pea ki te tau lewa ani, ne kamata i te tau ani ko matori riu pe ko kauhiwa e fitu. Kai pipiki ki te kauhiwa uvea mo futuna i New Caritonia. Pea whewhia i e te aruanga pa mo te whaahinga whakatūtū o te uporo kalama ngā ue ai ako tō ukauhiwa. Ko te uporo kalama ngā ue a mātou, ke mahino ke a koe soana ko te presta o tamatou kauhiwa ko Marcelino Maka mai moana. Ia. Pea e te presta ia i te tia solo. Pea ko te uwhakatutu o te poro kalama o hangela ko te tau ane whakaosi e matou fono i Noveperi. Pea ko te seperi o whakatutu o te poro kalama ai ki te tau ai hoa mai ki te tau ane. E whakatutu pe i te tau furi. Pea talu te mate a patere sangato, mori ke whuki he patere uveaia ke whiala ke taupau ki te laumari o te kautahi. Ko whai pē mātou te unga ue o whakalongo ke a patere siori hona a te aina, ke hau whai o matou aho ngā ue. Hene ko matou aho ngā ue e lua, ko te ulua ki aho mai o, hene e hufanga lewa tu kauhiwa ke a sangatu Sosefo. Ia. Ko te ekeresia katoa e hufanga ke a sangata Cecilia, kai ki tu kauhiwa o matou e heni ne kole mai patere sangato ke matou hufanga ka sangatu Sosefo, ke matou muri ki te anga tonu, mo te anga vai a sangatu Sosefo i numea nei. Pea i te dhawhala ani o te ukau hiva koutou, i e toko toia o aho tapu e koutou hiva i te katedrale ani i numea. Ko te umisa ai katedral, ai numea, ko te umisa kua to'ofokia whakapalokia, whakauvea mo futuna. Ko te ukau hiva ia mātou, e hiva pe mātou, te ulua ki Dominika Furi, i te umisa tia solo. Ia. E kehe pe ia te ko hiva e ki te misa kominote, ai whai, kua whihiki aki nei tu ekeresia, hoange ko tōna kamata mai patere sangato, o hiva i palokia, i te palokia ekeresia i heni. Ia. Kai ki te kauhiwa uvea mo futuna, e hiva pe nātou, te ulua ki Dominika Furi i Molovele, i te umisa whakatia solo. Ia. Pea i te nwhala ani o te kauhiwa sa misele ani e ke kauai e ko tō kauka maarie? Ko te ki kauhiwa ia sa misele, ko au pēo mo taku ki whanau mo ako mātua. Mo te ki tau mātua e pipiki mai ki ei, ko soe mo nā sari o Porutele. Ko te ngata anga pēo e tamatau ki kauhiwa. Ko ako mātua pēo mo nāua mo taku whanau.
Pe hoko toia uki aho whakatūtu e koutou, lor tonga te wāhaa, mo whai aki takoto uki ako hiva? Ko tamatou kau hiva, e matou hiva whakawhalani lewa mātou, pe matou hiva whakauvea. I tō matou parokia o Kosopesio, e matou muri ipe te porokalama o te parokia ai Kosopesio, e matou hiva i Kosopesio, pe matou hiva i Molovele, pe matou hiva i Tōpea, tu ekeresia fuli pe whakau mai ke matou rango hiva ai, pe matou olo hiva ai. Kai ko tamatou ako hiva pe matou tu alua tu atoru i te waha ke he misa e hoa mai ki ai. Ia. Tamatou teu. E mahina whoki whiri e ke tau kau pē ki ana tau olo o hiva i tu kau hiva tā whito mo ka misa i tu umisa whako kominote, i tu umisa hiva whakaovea, ko taia tau whakalongo ki te o tōtonga aia. I te mauri whakariturisia, pēr mo te misa whakakominote, kua liuliunga pe te kole mai te tiakono soane, ke matou muri i te utemi whakariturisia. O hangela ko he aholahi, e whiala ke awei te whola pēr mo he tōmo o langa. Kai ki te u aho mahani, tu utominika mahani, ke matou whainga e pe matou ia te hiva o te misa, i te liturisia o te aho. Pe e whainga taa ki te tatou whenua, ia te tuku o te awe whola mo te tōkarise. E hange ia e ko he maua pe ia ke whai. Yeah. Pe ko te tahia umisa ko hange pe ko whai ke haele me te hahai, te ale taleo awe te whola, haele me te hahai, mure ki hange whokia i takusio ako, mure he lau maali e ia e mau mai te u totoonga aia. Hange whukila ko temi ko tala se sima, e ave whola pe te hahai ia, pe tōkarise, kai te temi ko tala se sima, ko te temi aia e tari mamahi ai e se su, pe tonu pe ke whainga e te kautahi, ke muri i te liturisia te ko tala se sima. Kai ke whainga taa ia mo te ate vetu, e kole mai whuke te tiakono, ke whainga i ke whakakehekehei, te utemi liturisia. Mole heke whainga fua ia. Ne kua whainga i tuatahi hahake ke na tō whai, pe ko muri i pelai hahake. Mo ka ko he tominika mahani, mole te whai te awe whola mo te tōkarise. I te temi aini, mole ke ie he whai pure o hahake, kua pure pe mātou ki te whakatutu o te liturisia, mole ke whai tū konga ahia. Pe e tau whakalongo la hange la ko te ukātiko a whea mai te ukuhi kei whakaaonga e koutou i te umisa whakakominote a koutou? Molo palalau au ki singawe mo alo, kai te umisa whakapalokia hahake pe mo hihifo, ai au pipiki ki ai, e kei whakaaonga pe ia e te upalokia ai tu kātiko ai te tohe kātiko, tā whito i te kamata o te misa, ma te whakaose te misa. E pe he kātiko ko whainga e whuki te temi ani, he ko popoto whuki te hahaia o furi te ufasi. Kai kei whakaaonga pe ia hahake mo hihifo, mo lau palalau ki moa mo singawe mo alo he mo. Au alu peo misa i te misa la aniko o sina, au alu misa i te misa toroke. Me e whakaaonga pera nā tutu hiwa kātiko, kai nā tō hiwa whakafutuna. Iyo. Kai whewhia ila ia te o hiwa whakalatina, Whiri? I te whakalatina i tamatou kamata kauhiwa ai te taupau Patere Sangato. Ne whakahamahino mai Patere Sangato ki a matou. I te Vatikano Lua, kua kole mai e te tuitapu ke whakahui a te lea a te tangata a te whenua ki te liturisia. Pe talu mai e so ana, mo te more kei matou hiwa whakalatina matou. Iyo. Hiwa whakalatina pe, ko paita, ko te kolo e hiwa whakalatina tō mau pena tau. Kai whakamahino mai Patere, e lele tau hiwa he hiwa whakalatina, e ke mahino ki te uhinga o te hiwa. Te hiwa. Whiri i ka hange la e ia he misa e koutou teu i. Ko te he whahinga konga i whialake ke longoi i te temi ae kua ke ilo ia kua laura tonga i tau hiwa i te misa. I te temi teu o te misa e mahino pe ki taku utamariki, taku umatua. He au lau te evaselio ke mahino ke anato furi. Ia te evaselio te aho. Pe au hiwa atu haku kātiko, pe na tau sisio e whelongoi me te evaselio pe kailo. E ie ihi polokalama e matou whai ko matou tahinofo, he mole matou ko matou loto pe whuki matou ke tonu ia ai, ke ko te fua whuki ai soana o ta matou muri i furi a te liturisia, tahi alu o formation i te Patere e hoko pe he whakamamahi, pe au whainga i pe he ko matou ko matua taku matua, mole ke whela haku alu, au whainga i taku tamariki, pe i te liturisia o te temi ani, kua hoho mai whuki a ki mua. O mai te kau tamarikia mo ihi
ihi whakatuutu fo o te ekeresia, kai no nofo pe tātou, koe la elele ia ta matou ngawe, he o mai te utamariki mo te whakatuutu fo o, pau alua tō whekumi ki tō matou palokia, pe me te patere, ko mo oni te kau tamariki te temi ani, pe ko he fia lahi a soana mo ka teu ia he polo kalama, longo lata matou whiwhihi aki tu hiwa, he mole matou lele ia tu hiwa, kai ko he fia lahi soana e mau, e te teu e te u lautohi, wahe ka nātou ke teu tu lautohi, ko te lautohi ai mau hinga tōna puake ai ekeresia, ke mahino ki te hahai te uhinga o te fola ai lau i te aho ai. Whiri koe ni kua kātou pēia te aruanga pēr mo te ukonga nao fia ilo tuki ai, o uhinga pēr mo te mauri kauhiwa e ke tauhi koe ki ai. Ko te alahe na au kupu whakaose ke fia tuku ake pē ki anātou, ko te kāinga e whakalongo mai o uhinga e pēr mo te hoko atu o te tauhi o te kautahi ma uhinga whaki ani ko te kauhiwa. Ko te whakaamu pēia soana ki te kāinga lotu katoa, ke na tautui. Ko te riturisia, ko te e hange he ki musika e na hangao. O ave tau mauri i tau mauri malama nei ki selo ki te awhioanga te atua. He kole mai i te u evaserio te temi, te riturisia te temi, mo ka e ke tui ki tau hiwa, pea mo ka e whalala ke tau mauri, pea ko tu whaingata ia furi o te malama nei, mo le whaingata ia ki a koe. E hange pe ia, e hanga tau tui, o molehi a te ukinakina, o molehi a te umamahi, o ke lawai pe koe i te mauri o te ukonga furifuri aia. E hange la e ke, mo ka mole ke tui koe ki te atua, e ke nofai pe koe te mamahi te ahofuri. Ka e tau tui ki te atua, e ke alua e pe koe hiwa, longo la, e ie ihi tamari ke e mole leo lelei, ka e ke whainga e pe, ke hiwa, ke lelei tana hiwa ki te atua, he lelei tana hiwa ki te atua, pea lelei ki tau mauri malama nei. Ko te umamahi furi, e mole whalai ke ui ko he mamahi. E ke mauri pe koe te fia i te aho furi, i tau tui, ki tau hiwa ki te atua, e o whaina pe koe te atua i te mea furi. Lea la whiritonga e whakamalo lahi atu ki a koe te aruanga o tō ofa, pēr mo tau tari whakawhainga fuafuki e te ukonga ani, nea whia ilo atu ki ai. Pēr ke manu ia pēsi o na hoko atu. Ko nā la kāinga e whakatahi pēr mo mātou te lakanga ani ia te kātou te kumilongo e whakahoko mai ki te poto o te taoke te ani ko lea lau whiritonga maka o hinga e pēr mo te mauri whakakauhiwa. Ke manu ia pēsi o nā hoko atu, he ko matou tau ine pēr mo o whātu.